mancéng keu laôt. Sallallahu rabbuna. Ya, bang kecuba. Ingat, bukét pancéng na ureueng jak lom. Ban tanyoe na meusiplôh ureueng ka tuha-tuha. Lagèe si Geudong di Ibu. Na umu ureueng tuha. Umu ka 75 Geudong. Man luar biasa. Bak Geudong. Watèe Geudong Ibu, piye Geudong. Di Geudong nyoe kaba gobnyan macam Allah. Bak Geudong musalli. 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 Ah. Di tanyoe kaba lagèe gobnyan. Ba. Kaba gobnyan. Macam seumayang ni. Ya, nyang muda-muda ni seumayang macam. Itu apa dia seumayang ni? Padahai nyang disunahkan lam kitab Allahu Akbar. Meunoe ju. Hana lé, ladôm ureueng macam. Ladôm seumayang Allah. Putra nyoe. Ha, ladôm meunoe kan? Macam nyoe kan haba peuna-peuna, até lôn peugah memang realita tiep uroe tajak-jak nyoe. Ladôm na ureueng bang, ureueng daimum kan, Allah, lagèe ureueng tiek jih Allah. Ladôm. Nya ureueng, ladôm. Ladôm na lagèe ureueng keusurupan. Yo, geutanyoe dah lah. Allah. Bar geuteugor. Yo, geutanyoe. Nyan lam seumayang. Realita terjadi ini. Watèe lôn jak di daerah Aceh Timur. Mah na lôn peugah nan gampông. Teungku Imum geubaca Al-Fatihah. Kadang ya waladdallin. Amin. Geubaca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nah, juga garu juga deh. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Wa qala. Kira-kira. Apalagi lagèe seumayang-seumayang geutanyoe, seumayang geutanyoe cit ka seutôt barang gadôh. Asai ka gadôh barang geutanyoe lam seumayang teumai. Nyan asai gadôh, hana peudeh. Gadôh. Na sidroe, na sidroe ureueng nyang geuklik. Pakon geuklik, mak puang geuklik lé jeulamé bayang, geutanyoe mau keupah lé keupah. Dia mau keupah lé, pak kudu. Geukhon. Alah, hai mak nyoe watèe ka na seumayang, alah, nyang hana seumayang nyoe geudeukul ayah habéh, habéh kali nyoe, habéh. Nak seumayang lé mak, insya Allah deuh lam seumayang. Ikeu lé aneuk seumayang tu, Allahu Akbar. Lam seumayang ni, lam palang mon. Nah, lam palang mon. Nah, seumayang geutanyoe macam seumayang.